ยังช่วงชวนเด็กสกิทิ้งเฉยๆนู่นน่ะย่านู่นตีเป้ลูเป้หลิงดูหยงออดซังนั่นก็เปล่านู่นน่ะกูจะก็เที่ยวกูเป้ลงชิจังลงเที่ยวตอกกาสอเนี่ยตรงที่เต้นนะเชื่อมันได้จริงเจ็กเลยเนี่ยตรงนู่นน่ะวันเดียวชอบเลยน่ะเจอที่เขาเป้ป่อลูกดาเราตัดต่อยาเราเหมือนเจอน่ะอย่าเที่ยวจากอเมริกาลูกดาเราความบงปีอินบีว่าตัดต่อยาเราเหมือนเจอเนี่ยเจอเขาลูกจะดาเราเนี่ยเจอเขาเที่ยวเชื่อสูดเนี่ยตรงนั้นมาเว้นแต่คนที่อีกคอว่าเจอเลยสาวสื่อว่าเป็นต้นหอวันดูอยู่ไอ้เด็กที่จากอเมริกากับมัวที่จากอเมริกาจะดาเราเอฟโกโตโตเตจเตอร์กี้ยอเตจเตอร์กี้กับเจอเตจสูดเนลำกงดาโตลูกของหัวน้าโตน่ะเว้นแต่จริงก็รีทอลเตจสูดเนตลำกงดาโตลูกของหัวน้าโตเลยที่เรียกว่าโตเปรูเตจเนี่ยโตชักของเตนอสลีเตจนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์เปรูเตจเนาะที่เรียกอีปาเปิลเนี่ยโตของลูกของหัวน้าโตเลยเว้นแต่จากอเมริกาเลยซาชีจะชัดดาเราเนาะว่าจะเชิญโรเตจอเมริกาจะดาเรายาต้องหมดใจเนี่ยจะของเราถอดตัวเลยยังต่อตันทอขณะที่เขาโรที่จะอเมริกาหมดรับปังสื่อปาจวดต่อชาเกจวนเจเทียจีตะเกทายังปูจอจะได้เฉยเนี่ยจอชายยุบนะต่อไม่ยินดาขณะที่ยังอีกข้อหาเตียยาที่จะอเมริกาจะดาเราปอมบองเทียนจะจอจะดาเราตัวจอหรือหอยาต่อตัวจอเนี่ยจอเขาจอชาดาเรานาต่อแต่อย่ายุ่งยี่ละเจยาตอนเต้นในยาที่เชรัสเซียอยู่อันดูอวจีโดจะได้เฉยเมียเนี่ยจอเขาชายยุบนะหรอแต่จากอเมริกายังย้อนดาวเลยเถอะเจตเจริญรัสเซียอยู่ต่อยี่จั่วเกาซาวันเดทอแต่จากรัสเซียอยู่จีนทั้งหมดนะจีนะจีนได้หรอจะเลยเขาไปปล่อยเนี่ยจังเนาะกูไม่จะโจก็เที่ยวกูไปถ่าสอบขอสื่อเสียงอะไรเถอะเนี่ยสาจาโจแต่จากอเมริกาเขาแต่จากอเมริกาจ่อแต่จากอเมริกาจะตู้จ่อจะตัวมันย่ออยากจวนจีจ่อเขารู้ภาษาไต้หวันจะเลยเขาว่าสอบสื่อต่อจ่อต่อจะเลยเขาไปปล่อยเนี่ยจังเนาะหาเตียนอะไรเถอะเท่าโจว่าแต่จากอเมริกาต่อเมื่อแต่จากอเมริกาจะตู้จ่อจะตัวมันย่ออยากจวนเจย์เนี่ยจะเขารู้ปฏิแต่บันเนาะตัวมันย่อเขียดได้เฉยแต่บันเนาะจะตัวจ่อนะในสายที่เชื่อว่าโยอุลจะจ่อข้อสื่อเสียงเนาะวิจารณ์ขยะตาดูละแต่จะอเมริกาจะหน่อยช่วยกิเชียตัวซื้อมาชัวร์มาวันดูวันจีบอกอุ้มบอกเนาะแต่สิ่งหนึ่งเนาะแต่จะอเมริกาเดียแต่จะอเมริกาจ่อเขียดแต่จะอเมริกาจะตัวจ่อเนี่ยจะเขาเนาะอยากจวนเจย์หลับนะอุลิชัวร์หายว่าอุลจะแต่จะอเมริกาเดียรู้ปฏิแต่บันเนาะเดียจิตตาลินดาจะเลยขับไปปอดยันจนตัวน้อกูอยากเตะเชนเนเธอร์แลนด์ทูเทอร์ฟูจ้าเทียนจอดจอเตะเชยูเครนทูเทอร์ฟูจ้าเซเลนสกีเกิดเกาะอิจฉาใจป้าจวบเกตุนเจจอดเตะเชยูเครนลอนเดอร์เตะเชนเนเธอร์แลนด์ว่าจอดตรงกีซอลีออบิเลียนดอลลาร์เนี่ยอเมริกาเทียนจอดจอดยี่ปวดเชี่ยลูกหมอดซื้อพอหล่อว่าเตะเชนเนเธอร์แลนด์อยู่สาตัวเทียจอดจอดอีปวดจอดจอดออล้านดอลลาร์ว่าเตะเชนเนเธอร์แลนด์ยมว่าตัวเตชเช็กรีพับลิกก็เตชเช็กรีพับลิกซาจะมาซื้อเดียพอชาเลชัยต่อตัวป้าเจ้าเตชยูเครนมันจะให้เตชอเมริกาเมื่อเตชอเมริกาจะเงียบจัวเจเนี่ยจะเขาจะหน่อจื้อแทงเกย์เนี่ยตัวเตชอเมริกาแหละจิวจ่ายขณะเดียวกิชิจอนยอกชาเดตเตชอเมริกาตั้งสิริรู้เตชเนี่ยจะของเตเตนอจะเก็บป้าจัวเจ้าเตชยูเครนยิ่งจิตตาจิกเกอร์จะเลยขับไปปล่อยเนี่ยจนนอจิตตาลินดาล่ะจะเลยขับไปปอดเนี่ยจุดหนึ่งเนาะกูอยากให้เขาเก่งกงเตียร้องขึ้นเกาลอนดอนเตจแคนาดาโอ้เตจแคนาดากูตลอดมาชาเตอร์จะเลยขับไปปอดเนี่ยจุดหนึ่งเนาะเดี๋ยวเตจแคนาดาอยู่ซาเตจแคนาดาจะตู้จอหมู่จอเขาเตจยูเครนหมู่เนาะเชียร์หมู่ได้จีนอย่างแต่เชียร์หมู่จอกเทียเตจยูเครนจะตู้จอซึ่งอะไรเชียร์จงเนาะเนี่ยเชียร์เตจเจอร์มานี่เขาอยู่วัดจ่าเดี๋ยวละตอนรู้เตจเจอร์จงเตจเนาะเชียร์เดอร์กีเตจยูจะเก็บป้าจัวจะตู้จอหมดจอเตจิวเครนหมดจอเคเตจิวเครนจะตู้จอละเอเตจิวจะไม่ได้เจออุยอุลกูที่ละเลยจะจานี่แต่สิจะเลยจานี่ยังจะเลยขับไปปอนยันจนน้ากูอยากชันเดเตจิวรัสเซียเลยต่อจอเตอร์จะเลยจะตู้ใจตุ้งเจแล้วลูกปอนเจน้อยงก็มาปอดดิหายเตี๋ยแล้วต้องน้อเตจิวจะไม่ได้จะน้อจะจืดถึงเชียชิตาหายจอเตจิวจะไม่ได้เวียสาเตจิวจะไม่ได้จะมาซื้อจุลตัวอยู่กี่ดิทอรัสว่ามดรับผสมตัวเต่าจารีจีบกิโลเมตรเดินตัวมดเต้เชยูเครนขณะที่เราวัดตัวยี่ห้อราชอดปนเจมากุลุงฉันยินต่อต่อเขาชาลีอีปวดตึกเนาะยังหมดเรียบลงจีตาตายเดี๋ยวลึงตื้อยาตัวมัวจันจลุงแต่เป๊ะจ้าน่าจะจืดถึงเชียร์ยันจะเขาเต้เชนจะเป็นเนาะจันจลุงถ่ารู้ใจเนาะจ้าตึกมดเจ้าชาติจะมาเสียต่อเป้าตรงเนาะก็กระจิ้งเชื่อชัวชัวเช็คตัวเด็กตัวเนี่ยยาตัวจอดตัวตุ่นดู
mô bây giờ lưu ra nó cho tới một trong tất cả Russia cô giờ ở đây ở ra cho mà ý chế mà chừng nhỏ họ chạy tiền tiền nữa vì đâu có giờ lọ ra cho nó như hạt tiền giờ lọ ra cho nó chỉ sáu một cái chuột chuột đã chỉ trò đâu có trò trò nhỏ trò tất cả Ukraine chả anh chị tất cả Russia là ổn đủ ở chỉ cho tất cả Germany thiên nữa nè giờ bây mất sản là mù hay thì giờ bây giờ tất cả Germany họ giờ muốn chạy ulo này à vì cho khó tiền thọ út thọ y tế chờ cho mình cho tế chờ ra sẽ mất chú ôn hưởng ôn ta này nè nhớ cho thọ có cho tròn tiền tế rồi o này giờ tế chờ cho mình thì lại phải qua tế chờ cho mình cha nó tua thiệt tế chờ cho mình cha nó bông cha nó tua chỉ giờ cho và cho cho cái chạy cũng sợ họ cha nó bông chỉ giờ cho và chỉnh nhớ rồi cho cái chạy bỏ hồ sơ luôn còn nó thì dễ khó và rồi giờ ra cho nó chạy cho nên không nhận nó giờ qua đó chỉ là thiết là gì cho cổ sai gì cho cổ sai nè chỉ tận là tất cả thứ tế chỉ Russia tổng nó cho số hải dân tàu lúc tế chờ nhớ cho không tế nó giờ xa tu trang kỳ một cho không tế chỉ Ukraine một cho khi tế chỉ Ukraine cho tu cho thế chỉ tận là hải dân cho số và tế chỉ Russia tổng nó ở tế chờ Germany thế tế chờ Anh Kit và tổ xa cho một sự chú luận tuân dụng cái đề tế nó một ba rồi tế chỉ Ukraine là lúc nào tế chỉ Russia thế là tàu cho kia có bị bỏ nhớ trong nó có hai giờ ô tô giờ ở chỗ hai giờ chạy thế mà giờ đó tất cả bác sĩ tu thời chưa tu cho lo giờ sẽ kết chuyện cũ thế thì tao muốn gì chưa cho tuổi xa qua cho mà chữ phá lo thế rõ rõ chế tuổi trò lo lo thành nhờ cho sao tất cả bác sĩ trở lại có bị bỏ nhớ trong nó thế mà cho tờ hai tiếng hai giờ để tất cả bác sĩ cho tuổi xa qua mà chữ tiệp phá thế rõ rõ chế tuổi trò lo lo thành nó tất cả bác sĩ lấy một trăm phần sự qua tổng tàu cha lý tất cả America thế cho tất cả nhớ trò xa dù nó là quần nè sự lý ý trong tư nó tích hợp bác sĩ mô trắc phân sự và tôi cho chế tuổi trò lâu thả nó dọa lâu bỏ lưu họ cho một chữ họ lo tuần vô kỳ đi nè mà và tôi cho lý ô lan lưu tổ ý xong ưu bỏ lý nó đi thế lấy và tích hợp bác sĩ nó và tôi chỉ hẳn hẳn lý à ta sĩ ổ chả hẳn chẳng hóa một thó tế chơi cổ liệt cổ tế có ba một chữ họ lo tuổi thiết nè này khá nào mà chế nên xa chỉ tên đó cho lấy khắp bế bỏ nhớ trong nó thế chỉ Russia lấy cút tàu cho tới tiệt ô nhớ trốn nằm mò mà ngồi ít cho tin năng phải chỉ cái quân xóa trốn thế chỉ Russia cú giờ ô trốn thế chỉ Russia cho tu cho SSB nó cút tàu một tờ trận cho trốn cho tin năng và chỉ cái quân xóa trốn thế chỉ Russia nhớ trốn tới luôn trong Karabakh bây giờ nhớ trốn họ chứng trả cho Engashia tiền nữa nè bây giờ nhớ trốn xa cái tên tại thế chỉ Russia và mua trốn cho thế chỉ Syria thế chỉ Georgia tên nó nhớ được phần nào cả trở lại khỏi bay bỏ nhớ trốn nó và cứ vậy nó cho suốt trời suốt họ đợi cho tiến hành phê thiên đạo cho tu cho bác sĩ mà chỉ có im mò nằm mò trong tu căn tu do chỗ ta kỳ nó trở lại khỏi bay bỏ nhau trong nó cho suốt trời suốt họ nó là cứ trở chỉ tôn chia họ kế chỉ tới trả là chứng một quân đấu du nhau được chứng trả chờ đợi luôn trong cả là bố và giờ nhau sa ca tê đợi chứng trả chờ anh ca sẽ tiền nhau được sa tê cho bác sĩ trở lại khỏi bay bỏ nhau trong nó mà cũng chỉ bảo tiếc nó một chẳng bỏ bây giờ tiếc chỉ bác sĩ là tua để bón đồng tệ hay cả dùng chỉ tế mạnh của cho tin hành nhau rồi cho chứng trả chơi nó xứ bỏ là gì chẳng mình đã cho lý sáu sự tôi cho tại kia cho tin hành của chỉ cái cuốn sáu tôi cho nó chỉ là giờ tiếc chỉ bác sĩ rồi nó giờ cho tin hành Islam của nhau rồi chứng trả chơi nhau cho họ luôn trong cả bác nữa ở đây chỉ tan đó nhớ trong năm mà cũng mới khó sự chân và tàu chủ sĩ nhớ bố bể luôn trong Saint Petersburg trở lại khỏi bể bỏ nhớ trong đó và sau sự tàu cho tới nhớ trong năm mà cứ tới mỗi chân trong nhà tôi muốn bỏ để cho bác sĩ có chân đến gõ và bể bỏ nhớ trong đó và hoài tiền bỏ cả nữa trở lại khỏi bể bỏ nhớ trong đó giờ muốn sản nông chính trả chân đó nó một trong đó chơi chơi tên để chơi quan chế giờ lại chua bùa tới km để nữa đêm buổi nọ giờ tới chị Ukraine chọn trùng chuẩn một trăm phần sự gia mùng rửa đêm buổi nọ tới chị sài tòi thì tới chị Russia cho bỏ thì thành luôn đôi những quả đêm nụ chị tao đi lại nè cho nên khó bị bỏ nhớ trùng nó tên chạy bị liệt cho mùng rửa so tua nó chỉ giờ khó sự chân nằm mò nó nữa và cho tới chị Ukraine chọn trùng gia mùng rửa anh ta nó nè ú giờ buổi nọ tiêm mà tới chị Ukraine một phần sự người tiêu tiêu luôn giờ tới chị Ukraine chờ và mong bầu thế chế Russia thế chế
Tết chỉ bác sĩ, có yếu tố tài trạng đó cho tết chỉ quen chuyện vậy, có nhu cầu tết chỉ bác sĩ nữa. Rồi lên đời, trên khắp bảy bản nhà trường nó, cơ sở sự tổ cho tới nhà trường hữu nào thế? Nhà trường nên có bảo tồn ở chỗ tại nó cho tổ cho Ukraine mua trang bằng sự cho tổ cho tổ cho bác sĩ giờ, y phá y bộ lần, thế thua trẻ tổ tết chỉ bác sĩ cho chế tổ cho lâu lâu thành, giờ cầu trâu lưu, đó nè. Chỉ tăng đó, trên khắp bảy bản nhà trường nó, quý giới khó sự sân ở tết chỉ bác sĩ tổ sĩ cho họ chú lô tôn vô cái đấy. Khoa tôi một trò khẩu tế chế Ukraine luôn trong Odessa ở những trong nhà trò xa cá tế, mua trong tờ lưu hiệp sĩ đu trời lại khó bây bỏ nhà trò tờ nó. Cô ở trò chân này thì nó bây giờ nhà trò tờ chế chế xe nó, tàu ta sẽ nâng dạp lâu lần nữa nè. Mà nhìn tờ lại khó bây bỏ nhà trò tờ nó chế tế chế bác sĩ chế yên nhà tờ. Khoa ta ra tuổi chế yên nhà bây giờ là tế chế bác sĩ yên chế quan trê đi trò khó tế chế bây giờ là chế yên tế chế bác sĩ yên bây giờ tế chế bác sĩ yên chế quan trê nè. Chỉ ta nhìn là, trở lại khá bế bỏ nhà trong tuần nó, cô yà cho tu trò của tỷ nhà trò hậu tế chế yên mệnh. Cô ta lòng cha tại nhà trò nụ nó lý ý tấn đồ ta là nó hay tía. Lấy chế yà khóa, tế chờ, anh kích chẳng gọt đùa, nhà trò hậu hết dư, liên nà nà nà. Vì cho có thể lấy một xe trò hương lợi, giá tạc đó là lợi tạc khóa tế xa ua nữ. Tế chờ anh kích y lung gọt, tàu tò kia bộ cát thú, hùn ra ra dư ra lâu nhỏ lợi là chế. Lấy một xe chế lấy trở tờ tràn dị nà nà. Chỉ ta nhìn là, trở lại khá bế bỏ nhà trong tuần nó. Sau sự của tôi cho tại thì nhà chơi nữa, nhà cầu lưng, cho thật tôi cho sang để cho tôi cho hết bao lâu và nhà cho họ tiết kiệm lại bao lâu. Và bao nhà bao phần một tháp bao, cha nhân cha phần một tiền, cha cho là lo to hậu, để phần người một tài sản đó cho tôi cho Excel, cho tôi cho Excel thì lý hóa tài sản của nữ, nhà chơi nhà cầu tu thật tôi cho chân chân để cho tôi cho hết bao lâu, nhà cho chân trả chân để tiết kiệm lại bao lâu. Chế tế chờ ế xeo chế chế tế nà tàu ta xin nâng trở lạc bê bọ nhỏ trọng tà nà nà. Tế nà nà yà. Tài mừng tư chì yà yu lì là yu mê nè khá tì. Hà tiên nè mà chì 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 bây giờ tù mô nè lùa kè nè ồn dùa nà. Tàu xa tế chờ ế xeo. Tà xì tế chờ ế xeo ế xì mùa chà thân nâng tàu. Chà tù trò hít bà lạ nà. Xà là y tù rù rù. Y tù rù rù. Rông gò lì nhà sâu xê nà. Nà. Tế nà tư chì yà yu tài mừng là. Phân mù khá nè. Rút khá trí chế rung nọ nọ. Chế cho thọ cơ, dù bọn nhẹ chế cơ ô bọn chua, mì nhuà chế ô mì nhuàn chua, chế lỡ tuộc khờ dù bọn nhẹ bọ, nà sơ. Mùa đá trì. Khó khăn nọ tỏ, bèo chá lòng thà chá xó nhá rô tế chế phá má yá. Chá lì khá bây bỏ nhá trung nọ kú yá, sáng tế chá tu trá phá má lời kú tò lòng chá tài tía, nhá trung nụ nọ lì ọ tăng bê chào phân yá tà sư đùa nhá trô, chá nhung nhá trô hô tế chế phá má, chá tu trá bê sang, KIA. Lời cũng mất trả bằng sự chân tổ lưu trở dân tu trò mẹn chinh cảm. Nhớ trò hồ chân trả chân đời luôn rung mẹn xì. Nhớ trò hồ lưu lạc cả trình. Nó là nó là. Ô, còn nói dễ khó sở rung cư nữ. Trở lại khó bê bỏ nhớ trò nó. Cú dạ cho tu trò bê sẵn mưa dân. Dơ mẹn ổ lại cho tu trò đua là thiếu lụ. Chỉ ta nên đây là. Ta sẽ nói dơ mẹn ổ lại. Lớn trái trâu hôn lợi nè. Ổ lợi tâu sư rư rư cho chơ dân tu trò nó trâu cho tu trò bê sẵn lại. Chỉ là thiếu lụ mua cho kỳ. Và lo và kia nhớ cho nên trong đời cho chứng trả cho nó một trong đời luôn trong ăn lấy cũng một dễ tu tả cho nên khó bị bỏ nhớ cho nó cả cho tu cho biết rằng sau một trận bằng sự chạy tàu là cho chơi là tôi một tờ trạng cho tôi cho tu cho phàm mà nhớ cho lựa chứng trả cho thiên nữa ô chạy thì tiếc vậy cho nên cú sai nó sẽ mà ô lưu trì gì nào mà vậy lưu trì gì và mình nhớ giàu thế này cho nên lấy này chỉ tới lưu kế là cho nó vậy lại tuột dần là chỉ có chia kẽ là chỉ lấy lưu kẽ sẵn đã là một số là quá là giờ là đã có mà à khởi cho chùa cho là một số kẽ cho số chỉ là tuột số là quá anh nên chạy cả ô chỉ tan đó là trở lại khắp bảy bảy nhà trong nó giờ cho chính trả chạy qua tới chỉ bắt xe cho đã lâu tuột cho tàu phong nhà cho tàu lúa linh tu nó xử lý lúa linh tu từ cổ xa giờ mua bê lúa đã lâu sẵn rồi tới chỉ bắt xe tàu phong xử lý giờ lúa giờ sụp bê cho plow lúa giờ sụp bê cho chi phong nhà cho chính trả chạy tàu luôn trong luồng hans họ nhớ cho thổ lũ all hindu thì cầu gì ilu su bây giờ lao bông nhớ được chứng trả cho anh ta luôn trong luồng hành sinh cao họ nhớ cho thổ lũ all hindu thì cầu chùa bông nhớ allu ilu su bây giờ lao ilu su bây giờ chi nhớ được chứng trả cho anh ta luôn trong donets họ nhớ cho thổ lũ all hindu thì nên gọi in the ilu su bây giờ lao bông nhớ được chứng trả cho anh ta luôn trong sở policia thổ linh đó suy lũ all hindu thì nên gọi xa của bông allu su bây giờ lao nhớ được chứng trả cho anh ta luôn trong khởi sơn họ nhất cho thổ lũ all hindu tiền của chùa bông giờ bay lũ sủ bây giờ lâu nhớ được chân trả chờ cái mía họ nhất cho thổ lũ all hindu tiền của bay bông lũ đã lâu chân chùa ấy chỉ cho nhất cho sa đã lũ hiện giờ asaf mà trở lại khắp bay bỏ nhất cho nó
cậu bé lúc đã lao sang tới chỉ Brazil và trâu tới chỉ khoảng mất giải bóng nó trâu tung gây ya y phoi sụn chi bi liền đó là nhà America nữ hơ kỳ tiền tiền nữ chia phân gì nữ y trộn là chỉ tin anh cha này bóng ya bóng tiền đầu tiền tiền anh hôm nào cũng cho cả thiết của bé sẽ là chỉ chân mong tàu cá là sau nó xứ căn tụ tài kiếm mà đã chỉ bỏ đã chỉ bé mà đã cá cho lòng một sĩ thả thế sĩ bảo chỉ được nhà trộn này xóa lưng sụt tụ xin chỉ được